puas tau? Haj yam zoo. Cov tub cov ntxhais ib tug tub ib tug ntxhais, ho yog tias cov tub xwb no mas ob leeg tub. Cov hluas hais tau. Cov hais tau. Hais tau los ob leeg. Los tsis tshua lub sij hawm no yog nws kuj yog ib qho kev qab los qab zib thiab na, lom los lom zem thiab na. Peb cov tsis tau haus, peb cov tias lawv tias peb cov paub txoj kev cai no ces lawv tsis pub peb ua thiab vim rau tias peb paub peb haus ntau dua lawm na. Ces ib tug tub hluas nyob tom Huas Leej, Huas Leej hais tias lawv thiab peb ces coob coob ces ib tug tub Huas Leej los xyaw lawv cov huam tos thiab tim Tw Laj. Ib tug tub Huas Leej. Yog, tsis tshua. Nyab Laj muaj ib lo lus tias peb txhob ntxoog zes no yog. Tag kis no xwb txawm tab nug tias nej puas tau txaus siab rau nej tus kheej no ib nrab teb, tsis tau txaus los kuv tsis tsa tes, ho txaus los kuv tsis tsa tes li. Cov ntawd los thiab nws puas tau txaus siab rau tus kheej? Peb tau. Puas leej os? Fij Kab thiab Nob Noog thiab ib pab. Fij Kab thiab Nob Noog. Hais tau. Tsis tshua yog ob tug los sawv ntawm no ces kuj sab kiag li na. Fij Kab thiab Nob Noog. Yog tias peb cov tub ntxhais hluas thiab tuaj qhov no ces nej sawv hais kiag yog. Tsis tshua peb lub luag los tau tas na. Mus mus mus, txhob coj mus hais mas. Ib tug Huas Leej, ib tug tub Huas Leej los xyaw pab hais tau. Kuv tsis tshua nyiam cov niag, tus no koj kom tus no mus tiag. Tim thiab Yias no mas zaum tas los no mas lawv tham gia lawm. Saib rau kuv cov video na. Tsis tshua lawv cov ntawm no pab ntawm no txaus os. Tsis muab hais tiag tiag, koj saib kuv cov video tas los no mas pom ces lawm mas tsis ntsaj video zoo ntawd xwb mas tsis zoo saib ne. Qhov kuv los tsom nej cov leej. Hais no yog, nej ces tej zaum peb haus ib ntsis ces peb txaus siab peb tus kheej na, peb yeej tsis muaj tes taw na yom, ces peb haus ces peb xuas qhov ncauj haus xwb na yom. Nej pom tus mos xoo nib kiag ua, cov no puas tau pom? Pom yom, ces peb xyaum tsis muaj tes taw, haus dej, Tsis pom. Nkaum los. Peb cov ban tổ chức qhib lub hau, peb cov ban tổ chức no qhib lub hau. Ces tau ua ib yam no, Vij Kab thiab Nab Noos los xyuas. Koj zoo, los los mas, koj tsuas tsis pom ces los mas. Ib tug Hiaj, yog tub kuv tau, me nyuam ntxhais los kuv tau. Hmoob npe mas twb yog qhov nyuaj siab os, yog Tswv npe mas yog qhov zoo siab. Hauv peb zos no ib tug tub kuv tau. Kev khawj ob tug, ib tug tub ib tug ntxhais. Koj no tus yuav hais. Tig los mas los hais los tsuas mas. Tig los, ib tug tub los ib tug ntxhais. Txhob cia peb xaiv npe nej tsis txaus siab. Seb lawv cov tub, seb cov tub twg los ib tug tub. Koj. Tus Peej, cia Teem thiab Peej ib tug nroog. Teem, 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 neb ib tug los nrog nkawd ib tug. Koj mas mus Peej, Peej, Peej. Tsuas txhob tawv ncauj sij hawm dhau ntev os. Kev khawj thiab Npus Theev ob tug. Tsuas los Peej. Npus Theev, Npus Theev ob tug. Tus tsuas los mas tseem nrog Npus Theev, tus tsuas los mas. Tus twb coj pem Npus Theev hais nws cov saib os. Tus twg na, koj hais seb Npus Theev seb tus twg ib tug txiav txim siab, ob tug los ib tug na. Tsuas noj sij hawm ntev os. Yaj Pub dej hlob. Ib tug, Peb theej ntawd, peb theej pem no. Peb theej pem no. Muab yuav tau. Yaj Pub dej hlob. Saib seb puas tau txhij mas. Koj kawg hais cov tsis tau los ho. Nkawd twb los ob tug ntawm no ne, dej hlob thiab dab tsi a? Dej hlob thiab Yaj Pub. Yaj Pub ob tug, Yaj Pub ob tug. Puas tshuav tus ntxiv thiab cas? Tau pom Yaj Pub los na. Yaj Pub txog tau. Cov niam aub no es kuj nrog peb zoo siab cas kuj tuaj coob. Ib xais, ib xais, aub twb ua kev zoo siab thiab thaij ib teg mas. Ua ntseeg no yawg heev them ha, yawg thiaj li tau hauj lwm ntag. Kev ua si no yog cov koj sau txaj muag, txaj muag ua tsis tau, txaj muag ua tsis tau. Tsuas kuv twb kuaj tau 12 khu tas no nej tsis tau ua kiag, kuv maiv npaum nyob dais. Txawm yog. Peb coj mus li hais coj mus tim niam no peb ib xyoos yus muaj me tub me nyuam coob coob lawm txaj tso yus saib, txaj tso rau yus niam saib. Qhov mas peb siv zog tag. Nej tsis los kov ko mas cov hnab ya tas lawm, cov hnab maj heev os. Ne cov hnab ya tiag os. Kuv ib leeg xwb ces nkag kiag los xwb ntag. Tab twb tau yus tij li ntawd los. Yog nyuaj ces tau tsis leej ces lawv kwv tau tsis leej no mus mas. Tim hav raws tsis paub qhov ib nyiav ntawm ua tas qhov no lawv haj txawj muab ib nyiav los na. Tsis yog ua si rau sawv daws luag na. Ua tas muab kuav tiag. Muaj ib lo lus tias kuas xab pwm no mas tias muaj ib qho kuas loj tshaj plaws peb ua tau qhov no yeej peb muab dej ntau tshaj no ntxiv thiab na. Hais li ko lawv cov ua thiaj muaj siab. Koj hais tias muab ntau los koj mus tiag yog. Yog tias lawv cia yus xuas, yus tsis yog mus xuas tes haus. Tej pab ntseeg hais xwb. tsis tau xwb li. Tsis theev thiab no. Muab nqa mus haus. Nqa mus haus. Ntawm nchuav, nej muab khoom nchuav, tais tus tsawg yog tais ntawd yeej na. Tsis pub nqa. Qhov ncauj tom mas koj haib na. Nyob ntawm nej yog tias nej txaus siab, nej pab tias nej txaus siab tias cia ib leeg haus, sawv daws ua sab sab ces cia ib leeg haus ib pas no ces nej sib ntxoov haus. Nej tsis li ntawd ces cia ib tug haus xwb ces tsis ua cas. Pab pem no los qhov chaw, los sab nram qhov chaw no. Nyias los nyias qhov chaw na. Tsuas saib leej twg pw hauv mas nyob pem. Ib tug saib sij hawm ho. Tso tus yuav haus nyob hauv. Tso tej tus nrog tsawv thiab mas yuav nqa kuv yees tiag. Txhob nqa cov rog rog, nqa cov niag hais tom thawj tsawv xwb thiaj nqa tau. Cov muaj muaj ceeb thawj nqa tsis tau. Los tsis tau tau txaus, tshuav ib tug. Ua leeb os. Ua leeb. Tsis tau txaus puas yog? Tau. Saib sij hawm na, peb los na. Cev faj na. Hais kiag na. Ib, ob, peb, tsuag tsuag. Kuv peb caug ib xais os.